Is do Róisín méamh ní chlíosáin an dáin seo. Róisín Dubh. A Róisín ná bíoch brónart for airgid, tá na brátha teacht ar sáile sa tríal ar muir. Tugadh a fardúil an bápas ón rómh an uir, níos bráil for fin Spáineach ar Róisín Dubh. Is fad an réim de lig mé lé ó né go dtí nniu. Tras na sléite go neachas lé faoi cheolt ar muir, an éirne de cha mé léim í gí mór an srú. Sfi ceolt téad ar gach taobh díon is Róisín Dubh. Wara tú mé a bhrídeog, is nár barad agad, scoil manam istigh in gheanart, sní inné ná niu. Dag tú lag anabhan mé in né sa grú, ná feall orm smé in gheanart a Róisín Dubh. Hiúlhing féin an drúcht leat agus fásí gort, mar thuail go bhain rúnúid nó páirt de thuil. A chraibhín chúra, dhealis dúsa gur a grá go dún, scorbí plúr sconamún í Róisín Dubh. Beg an airne na tílte tréine is réib for cnic, beg an airige na tunta dearga is dúirt for fuil. Beg gach glán sléibhar fud éireann is móint ar crit lá éigean, solinéaga Róisín Dubh.